رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis dan bersilaturahmi serta beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Syahdan, ketahui olehmu bahwa hukum syara' itu terbahagi atas dua bahagi. Pertama, hukum jawaz, yakni yang harus. Kedua, hukum afdal, yakni yang terlebih utama. Maka hukum yang jawaz, yakni harus itu, yaitu dinamakan hukum syara' yang zahir, yaitu kebanyakan amal segala fuqaha. Dan hukum yang afdal itu, yaitu dinamakan hukum orang yang batin, yaitulah yang diamalkan oleh segala orang sufi. Jadi bahwa hukum syara' itu terbagi dua bahagi. Ada hukum syara' yang secara zahir, ada hukum syara' yang secara batin. Hukum syara' yang secara zahir itu adalah hukum yang boleh. Sedangkan hukum syara' yang batin itu adalah hukum yang lebih utama atau afdal. Jadi ada hukum yang boleh, ada hukum yang afdal. Yang boleh itu adalah hukum syara' yang secara zahir. Hukum afdal adalah hukum syara' yang secara batin. Yang zahir ini biasa dilakukan oleh ulama-ulama fikih. Sedangkan yang zahir ini biasa diamalkan oleh ulama-ulama sufi. Dan dari karena inilah kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, i'lam annama huwal aslu fi hadzal babi syai'ani ahaduhuma hukmu syar'i wa zahiruhu wa tsani hukmul wara'i wa haqiqatuhu. Fa hukmu syar'i an ta'khudha ma ataka mimman huwa zahiruhu salahun wa la tas'al illa an tatayaqqana annahu wasfun aw haramun bi'ainihi. Wa hukmul wara'i alla ta'khudha syai'an min ahadin hatta tabahasa anhu ghayatal bahthi wa tastaqsiya ghayatal istiqsa'i annahu la syubhata fihi bihalin wa illa fataruddahu. Artinya ketahui olehmu bahwasanya asal pada bab ini yakni pada bicara bab halal dan haram. Jadi berbicara tentang masalah bab halal dan haram ini yaitu dua perkara. Pertama hukum syara' yang zahir dan kedua hukum wara' dan hakikatnya, yakni hakikat syara' dan batinnya. Maka hukum syara' itu bahwa engkau ambil akan barang yang datang akan dikau daripada seorang yang zahirnya itu soleh, dan jangan engkau tanya
melainkan jika engkau yakin bahwasanya harta itu dapat daripada merampas atau nyata haramnya. Dan hukum wara itu bahwa jangan engkau ambil akan suatu daripada seorang hingga diperiksa daripadanya sehingga hingga periksa, dan dihabiskan periksa itu sehabis-habis periksa, akan bahwasanya suatu itu tiada syubhat di dalamnya dengan segala halnya, dan jika tiada yang demikian itu maka engkau kembalikan akan dia. Nah, jadi ujar Imam Al-Ghazali bahwa asal di dalam bab halal haram ini yaitu adalah hukum syarak dan zahirnya. Yang kedua adalah hukum wara' dan hakikatnya. Kalau hukum syarak bahwa kita mengambil apa yang diberikan oleh orang lain, dan orang lain itu secara zahirnya orang yang baik, nah maka itu adalah zahir daripada hukum syarak. Bila kita melihat orang ini orang soleh, orang baik, kelakuannya kadang menyimpang dari masalah agama, memberi lawan kita, maka kita menilainya cukup dari luarnya. Nah, itu namanya hukum jawaz, hukum boleh, dan ini merupakan hukum zahir, dan ini biasa yang diamalkan oleh orang-orang ulama fikih. Itu yang pertama. Bila orang ini baik, bila orang ini soleh, kada pernah kita melihat orang ini mancuntang, kada suah melihat orang ini pamainan, kada suah melihat orang ini merampok, merampas dan lain sebagainya, lalu inya memberi lawan kita, nah maka itu secara zahirnya boleh kita ambil. Jangan ditanyakan lagi lawan inya ini halal haram kan, kecuali nyata lawan kita inya tuh manjuntan, inya tuh merampas, inya tuh korupsi, nah hanya kita menolaknya. Itu yang pertama. Yang kedua, ulang tadi itu adalah hukum yang secara wara'. Ini merupakan hakikat daripada syarak, yaitu batinnya daripada syarak. Nah, hukum wara' ini tidak boleh mengambil sesuatu dari seseorang sampai dasar bujur-bujur inya meyakinakan bahwa ini adalah halal, bahwa ini adalah kada haram. Nah, yakin dahulunya, diperiksanya dahulu, ditelitinya dahulu bahwa ini adalah halal, hanya inya ambil. Bila kada yakin halalnya, nah maka inya menolak dan kada mengambilnya. Itu hukum batinnya. Jadi halal haram ini mun secara zahir tuh, nah harus kita meneliti dan mengoreksi. Tapi kalau secara batinnya, yang secara yang secara afdalnya adalah diteliti dan diketahui bahwa diyakini ini adalah halal. Bila kada yakin halal, maka kada mau mengambilnya. Itu orang lorong. Nah, kasarah kita aja lagi tuh, hendak jadi ulama zahir kan, atau hendak ulama ikut ulama nang batin tadi, kata sarah aja. Tapi yang jelas semalam hukum di dalam mengambil pemberian orang ini, ataupun hukum di dalam pemberian raja-raja ataupun pemerintah, istilahnya ada 3 hukum semalam. Hukum yang pertama apa semalam? Bahwa kada yakin ini haram. Jika kada yakin haram, maka bagi orang fakir boleh mengambilnya, sedangkan orang nang sugih jangan mengambil. Itu yang pertama. Yang kedua, hukumnya inya yakin dahulu bahwa itu halal.
Bila kada yakin halal, baik nang sugih ataupun nang miskin, kada boleh mengambil. Nah, nang ketiga ini nang talonggar semalam bahwa inya kada yakin ini haram, maka bagi nang sugih ataupun nang miskin boleh mengambilnya. Karena alasannya orang memberi, masalah halal haramnya itu tanggung jawab nang memberi, sedangkan nang diberi kada tahu bertanggung jawab napa-napa, kecuali kalau inya yakin itu haram. Nah, hanyarnya bertanggung jawab. Mun inya kada yakin itu haram, maka inya boleh mengambilnya. Nah, sehingga tadi dibagi dua, ada yang secara zahir, ada yang secara batin. Nah, yang secara batin ini adalah pendapat yang kedua tadi. Kenapa pendapat yang kedua? Nah, pendapat yang kedua bahwa yakin halal. Ini mah yakin akan halal ini alih. Bilanya kada yakin halal, kada boleh mengambil. Berarti kan belum dibari orang nih, harus diteliti dahulu. Ini duit 100.000 nang habang nih nah, ya kan? Dibari misalnya oleh caleg, ya kan? Dibari, amun caleg nyata kita hukum makan haram terus malah tak kata tuh menyogok tuh. Ini dibari lain caleg tuh orang nang membari misalnya tuh, dibari orang, ya kan? Nah, lalu diteliti, ini halalkah kada kah? Bilanya kada yakin halal, kada boleh diambil. Bila yakin halal, sudah ini inya olihi dari begawi, lalu inya memberi, atau inya kulihan kulihan misalnya dapat dari menabung tuh, misalnya dapat mendulang misalnya tuh, dapat banyak, lalu nyoba papai bagi-bagi misalnya tuh. Atau si nang memberi ini hajinya nih berisi sarang walid misalnya tuh, lalu memberi, nah yakin aja itu halal, ya kan? Yakin aja itu halal. Kenapa? Karena apa nih, orangnya sudah diketahui dan kita telusuri bahwa duitnya ini bukan dari usaha-usaha yang haram. Nah, maka boleh mengambil. Jadi bila nang kedua, nah tuh ikut dalam ulama batin. Bila pendapat pertama dan pendapat yang ketiga itu adalah mengikut pendapatnya ulama zahir. Nah, jadi dari tiga perkara tadi lalu jadi dua hukum. Ada hukum boleh, ada hukum yang lebih afdal. Ini kita diberi orang, jangan kita meminta lawan orang. Nah, ini diberi aja tuh masih memikirkan nih halal kah haram kah. Jangan sampai kita meminta lawan orang. Namun meminta lawan orang itu bisa kada tapariksa lagi halal haramnya. Nah, penting diberi orang. Ya kan, minta lawan caleg, minta lawan ini, minta lawan itu. Nah, maka tuh meminta itu bila diberi orang yang haram, kita tak umpat juga. Kenapa? Karena kita meminta. Apalagi sudah tahu orang ini begawi dan haram meminta kasih itu. Nah, itu kita tak umpat juga. Jadi ini diberi orang tuh dia masih berpikir lagi halal haramnya tuh. Mun secara waraknya tadi, mun kada bujur yakin halal dahulu. Kalau secara zahirnya, ini kada yakin itu haram. Tanya aman sedikit teman-teman. Ini membedakan antara yakin halal lawan kada yakin haram. Kalau yakin halal, itu tangalih sedikit. Kalau kada yakin haram, nah itu aman. Bila melihat zahirnya orang ini baik, ya sudah, ini halal. Kayak itu dua buah itu, laki itu bari duit. Nah, jadi secara zahirnya laki ini baik aja, secara zahir lakinya ini penyembahyang aja, secara zahirnya laki ini soleh aja, nambari duit, ya hendak mengumpati nang halal nang boleh tadi, secara zahirnya nang itu ambil aja.
Tapi mun laki ini ada penyambahyang gawian pulang bejudi, ya kan? Gawian pulang tuh menyaung ayam, datang balik ke rumah bawa banyak duit. Nah, takuni dahulu, ya kan? Takuni dahulu, nih abahnya datang mana duitnya nih? Karena apa? Karena orangnya nang ini nah pamainan gawian, pamabok pulang tuh, kada sing sembahyangan, bawa banyak duit. Nah, takuni dahulu. Ini datang mana abahnya? Amun abahnya nih baik kegiatan, mun abahnya nih penyambahyang aja, mun abahnya nih orang soleh aja, bawa duit, nama lihat keadaan kesolihannya itu walaupun kada ditakuni itu, maka duit itu dianggap halal secara zahirnya. Tapi mun hendak berhati-hati juga, ya takuni bujur-bujur abahnya datang mana duit yang ini, kulihi ma abah iya. Mun ujar abahnya tuh kulihi manang basaung ayam, nah itu jangan diterima nah itu, ya kan? Aku abahnya kada hendak nah itu, nah karena itu haram, jangan diberi makan di aku. Tuh jarang pang ada beginian yang kayak itu, ya kan? Nang banyak tuh nang penting duitnya banyak dahulu, halal haram kada peduli. Nah itu pang kadang lalu aja lagi tuh laki itu berusaha kada tahu di halal di haram, nang penting banyak duit dahulu. Karena apa? Bilanya kada banyak bawa kulit tuh mabi ini bamamai. Nah jadi kadangkala laki begawi nang haram tuh bisa-bisa karena dorongan dari bini nang kada baik buat mbak mung bininya bertagih terus. Nang laki misalnya gawian menyuar kodok aja tuh misalnya kan, ya kan? Wah nang bini tukar baju nang larang, skincare nang mahal pulang dah, ya kan? Wah amun nang bini mencolong pipi tuh saking bersihnya. Nang laki lah hang tohok begawi, bila kada ada pulihan duit tuh kada laki dibamai itu pulang dah. Mau kada mau kan laki ini pokoknya halal haram kada tahu lagi, yang penting jangan dibamai bini. Nah iya betul. Lalu aja lagi kita kada tahu di halal haram lagi, kenapa bini bamai terus. Nah jadi bini itu sehendaknya tuh mendorong sekira laki itu begawi nang halal, jangan sampai mendorong laki itu begawi nang haram. Begawi nang halal bujar nang ini abahnya aku haram, aku kada menerima, aku kada hendak, aku minta nang halal. Nah mau kada mau nang laki ini kena harus mencari nang halal. Tapi nang bini ini kada tahu halal ke haram, paling banyak abahnya bawa pulang ke rumah. Nah itu lalu nang laki itu mau tuh ambil duit korupsi, mau tuh mencari duit nang haram. Pokoknya halal haram kada tahu lagi, halal kaut haram angkot di sini nang penting banyak duitnya. Nah ya betul. Anwayahini bahkan di akhir zaman ujar Rasulullah SAW sudah dinyatakan oleh beliau, di akhir zaman itu seseorang itu kada peduli lagi apakah nang diambilnya itu dari nang halal ataupun nang haram. Kada tahu lagi pokoknya halal haram, kada pinandu lagi tuh kayak kada pinan pada tahu kayak haram. Yang penting apa tuh banyak isi duit dahulu. Nah jadi jangan sampai nang menghendak tuh nang cari nang halal bujur-bujur. Karena apa? Karena aja ulun nih kita bercari nang mencari rezeki, mencari duit, mencari nang halal haram ini. Nah 4 dalam cara mencari dan menggunakannya, 3 nang kada selamat, sabuting nang selamat. Nah, kita mencari nang halal haram ini. Nah dalam mencari itu ada dan menggunakannya itu ada 4 macam. 3 kada selamat, sabuting nang selamat. Nah ini nang kita harus perhatian nih. Nang pertama dahulu, bila bacari nang halal digunakan kepada nang halal, nah itu selamat. Sebuting nih ya. Nang 3 kada selamat. Napa nang 3? Bacari nang halal digunakan ke haram, kada selamat. Walaupun bacari halal sudah digunakan ke haram, kada selamat. Atau bacari dari nang haram digunakan lawan nang haram, nah itu tambah kada selamat lagi.
Bacari dari nang haram digunakan ke haram pulang, itu tak 2 kali lipat. Yang ketiga, yang keempat, bacari dari yang haram digunakan ke halal, ya kada juga kada dapat manfaat juga. Jadi 4 macam halal ke halal. Nah ini yang selamat sebuting nih jangan ingat, halal ke halal. Bila halal ke haram atau haram ke halal atau haram ke haram, kada selamat. 4 jalan sebuting aja jalannya. Nang selamat 3, nang kada selamat berarti apa tuh? 3/4 nang kada selamat, 1/4 aja nang selamat. Namun kada bujur hati-hati kita, ya terjatuh dalam 3 macam nang ini. Jadi kita harus mencari nang halal, lalu digunakan kepada nang halal juga. Bacari sudah nang halal, digunakan ke haram, kada selamat. Tohok sudah tuh begawi, nah sekali dapat gawia, sekali dapat duitnya, lalu apa tuh ngarannya, dilanjakan kepada nang haram, dibawa permainan misalnya, walaupun manang tuh permainan itu, ya tetap kada selamat. Mencari dari nang halal digunakan kepada nang halal, itu nang selamat. Adapun nang kada selamat 3 puting. Nah jadi hati-hati tuh nang begawi ini, nah cari nang halal, gunakan kepada nang halal. Jangan mencari nang halal tapi digunakan kepada nang haram, atau mencari nang halal, nang haram digunakan kepada nang halal, atau mencari dari nang haram digunakan kepada nang haram. Sabutingnya jalan selamat itu halal ke halal. Nah jadi kita dapat pilihan duit kamana pulang menggunakan. Maka kalau usaha duit, mencari duit ini nang ditakun itu 2 butin. Di akhirat tuh kainan nang ditanya ilmu kamana mengamalkan ilmu. Bagaimana dengan ilmu diamalkan? Umur kamana menghabiskan, anggota badan kamana menggunakan. Tapi kalau dari harta nang ditakunin itu kita dari mana dapatnya, kamana menggunakannya. Harta nih tak anyak sedikit takunan dari mana mendapat, kamana menggunakan. Kalau ilmu, dengan ilmu itu apa nang diamalkan, itu aja ditakuni. Dari apalagi itu dari batang tubuh kamana kita menggunakan. Dari apalagi itu umur kamana kita menghabiskan. Tapi kalau dari harta, dari mana dapatnya, kemana menggunakannya. Jadi istilahnya auditnya auditnya harta itu lebih detail dan lebih teliti. Dan kita mencari itu juga harus teliti. Kenapa jadi harus teliti? Karena Allah Ta'ala teliti juga menakuni harta itu. Oh paham mana? Mengerti kan? Kita tuh mencari harus teliti. Kenapa jadi teliti? Karena Allah Ta'ala menakuni harta itu juga secara teliti. Jakanya Allah menakuni harta tuh kada tapi teliti, ayolah kita begawi. Kayak apa kadang itu? Asal dapat duit aja, ambil situ. Karena apa? Takunannya kada teliti. Tapi ini Allah Ta'ala manapun itu secara teliti. Nah maka bagi kita harus terlebih dahulu berteliti juga mencari harta nang itu. Jangan kita sembarangan tahu halal haram penting dapat duit dahulu. Nah apalagi kita di akhir zaman ini semuanya antu serba materi, gitu kan? Semuanya antu serba materi. Apa-apa duit, pokoknya begawi sedikit duit. Nah lalu disitulah orang menuhanakan lawan duit nengen. Lalu orang disitulah berpegangan dengan duit tersebut, sehingga inya harus mencari duit sebanyak-banyaknya, kada tahu lagi halal dan haramnya. Jadi bila kita diberi orang, mau kita pakir,
Ya anggap ambil secara ilmu zahirnya aja, hukum bolehnya aja. Namun kita misalnya orang berada, nah maka pemberian itu harus kita teliti bujur-bujur. Ini halal kah, haram kah? Nah jadi cari usaha nang halal. Juga tuh cari usaha tuh cari nang halal. Jangan mengharapkan pemberian orang lain. Kada begawi tapi berharap lawan orang lain, ya kan? Itu kada bagus juga itu, baik seorang berusaha aja. Ini kadang ada juga tuh makamnya nih makam berusaha tapi hendak bertajrid, gitu kan? Oh, ini seorang nih makam berusaha tapi aur sibuk beribadah aja. Lalu kayaknya hendak makan segala macam tuh mengharap pemberian orang lain. Nah tuh kada baik kan itu. Walaupun hendak beribadah segala macam, lebih baik begawi daripada beribadah itu. Amun talalayakan daripada kewajiban di dalam mencari nafkah. Kan ada orang kayak ini, ada singgawian lagi, tapi kenapa tuh beribadah aja. Nah lalu kayaknya mengharap pemberian orang lain. Jadi makam kita makam berusaha ya berusaha, dan usaha itu pun juga adalah hal yang wajib. Nah jadi kada mesti juga kita tuh kada berusahaan lagi, beribadah aja lagi, kada juga. Tetap pun kita makamnya makam berusaha ya berusaha juga. Karena antara makam berusaha kada berusaha itu sama aja tuh, ya kan? Yang penting di mana kita tempatnya, di mana kita didudukakan, nah jangan beralih dari tempat tersebut. Amun kita makamnya misalnya makam berusaha, nah jangan kita makam tajrid. Nah tajrid itu kada si usahaan lagi, lalu mengharapkan pemberian orang lain. Nah mengharapkan pemberian orang lain nih, apa tadi itu? Itu harus teliti juga halal haram nggak pulang. Nah jadi dibari orang nih, dibari orang artinya kita kada berharap. Jangan kita berharap pemberian orang lain. Jadi kayak apa caranya? Bagawi, berusaha. Mungkin kita dasar bujur makamnya makam berusaha tadi. Ya ada juga orang tuh makamnya makam tajrid. Artinya kada sing usahaan lagi, tapi datang rezekinya tuh lawan inya tuh datang seorang rezekinya itu entah diberi orang siapa karena memberi atau siapa yang memberi datang tuh. Ada aja yang memberi lawan inya. Nah tapi inya kada berharap lawan orang tuh memberi. Paham mana mengartikan? Ya kan ada juga tuh kada sing usahaan lagi atau beribadah aja, tapi karena berharap lawan orang lain mudahan si anu tuh memberi buah dan lalu menampakkan ibadah lawan si anu tuh dikira orang ahli ibadah, sekira apa tuh inya mau memberi duit segala macam. Nah bisa nah kayak gitu makamnya tuh, padahalnya makam berusaha sebenarnya. Nah jadi kita mun diberi orang, kalau orang ini misalnya tadi fakir, nah maka ambil nang taringan tadi tuh. Apa tuh bila kita kada yakin ini haram, ambil ya. Tapi mun kita ada aja tuh duit, ada aja tuh rezeki, ada aja tuh seorang, kadahan harus mengharapkan pemberian orang lain. Bila orang memberi, nah taliti dulu. Karena seorang ada sudah, nah taliti ini bujur-bujur halal kah, haram kah. Nah kayak itu aja tuh kesimpulannya. Bila kita dalam keadaan memerlukan dan membutuhkan kepada duit tersebut, nah ambil taringan tadi. Amun kita sudah ada isi duit dan kita misalnya kada perlu dengan duit, siapa nak kada perlu lah, tapi ya tapi kita ada tuh. Mun ada tuh berarti kita nih nang ada nih lebihannya aja. Nah ini nang perlu diteliti lagi. Dibari orang, nah harus diteliti. Jadi nang secara zahir atau nang secara batin tadi, yang warak tadi itu nang lebih utama. Kenapa? Karena itu yang diamalkan oleh para ulama-ulama sufi. Kalau ulama-ulama zahir itu, ulama-ulama luar itu, inya melihat dari segi apa? Dari segi zahir aja, kada melihat dari segi batinnya. Ya ulama fikih ini zahir, bila zahir itu sudah apa namanya? Bila sudah nampak ini kada yakin haram, nah boleh. Itu ulama fikih. Nah, makanya bila bapak tuh berilmu fikih aja, terus fikih aja, nah tuh bisa jadi orang fasik jadinya.
Tapi pulang sebaliknya bila berilmu tasawuf aja tuh, nah maka tuh bisa jadi zindik jadinya. Maka yang paling bagus itu digabungkan antara fikih lawan tasawuf tersebut. Nah, jadi tinggal melihat situasi dan kondisi yang ada. Bila seorang ini fakir membutuhkan, nah maka ambil yang fikih tadi. Bila seorang misalnya ada aja nggak isi, nah lalu ada orang memberi, ambil daripada ulama nang sufi tadi. Jadi tinggal kayak apa kita menyikapinya. Jangan ambil terus, apalagi mengharapkan pemberian orang lain, apalagi kalau sampai berucap meminta orang lain. Nah itu bangkitnya. Karena apa? Karena di dalam agama kita itu diperintahkan agar jangan sampai meminta-minta lawan orang lain. Kita harus menjaga diri kita, karena Rasul mengatakan al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas yang memberi itu lebih mulia daripada yang menerima. Nah, jadi kita tuh jangan bermental miskin terus. Hendaknya kita bermental orang yang memberi kepada orang lain, hendaknya kayak itu. Nah, jadi ujar Imam Al-Ghazali bahwa hukum halal haram ini itu terbagi dalam dua bagian. Ada hukum syarak yang secara zahir, itu adalah yang diamalkan oleh ulama-ulama fikih, dan ada hukum syarak yang secara hakikat, itu adalah hukum yang diambil oleh ulama-ulama sufi. Jadi ulama zahir, ulama fikih itu adalah secara zahir, adapun ulama batin itu adalah ulama sufi. Dan hasil daripada masalah ini seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitab Al-Arba'in, Kitabul Arba'in fi Usuluddin, bahwa wajib atas orang yang wara' itu memeriksa akan sesuatu yang didatangkan akan dia oleh orang yang tiada diketahui akan hal mereka itu, hingga yaitu nyata akan halalnya. Nah, kalau menurut pendapat Imam Al-Ghazali, orang yang wara' itu hukumnya wajib memeriksa akan sesuatu yang didatangkan akan dia oleh orang yang tiada diketahui akan hal mereka itu, hingga nyata akan halalnya. Maka jika tiada nyata akan halalnya, maka engkau tolakkan akan dia, yakni jangan engkau ambil akan pemberian mereka itu. Ini kalau dasar bujur warak itu apa? Garan warak itu meninggalkan yang haram, berhati-hati daripada yang haram, itu termasuk warak. Dan yang paling tingginya warak itu adalah meninggalkan yang halal karena takutan takabur dalam nang haram. Nang halal aja ditinggalkannya, sakira jangan sampai tak masuk dalam nang haram. Itu adalah orang yang paling warak. Nah, jadi kalau orang yang warak, maka wajib memeriksa bila ada orang memberi lawan inya, maka diperiksa dahulu ini halalkah, haramkah. Bila nyata halalnya hanya diterima, bila kada nyata halalnya maka ditolak, jangan diterima. Misalnya apa dia ditolak, kayaknya tersinggungnya kayak apa? Oh, ada yang memberi nih, ya kan? Lalu ditolak, mau ditolak ya kayak apa? Inya muntah singgung. Amun inya tasinggung, ambil, tapi jangan dimakan seorang. Gunakan untuk kepentingan umum. Nah, bila diberi orangnya, ini nyata kan haram sudah nih. Tapi amun ditolak tasinggung, inya kayak apa nih? Ya, ambil, tapi jangan dimakan pacang seorang. Gunakan untuk kepentingan umum. Nah, apa kepentingan umum itu terserah aja lagi. Nukar samin ya, kacang batu, kacang jalan berlubak-lubak misalnya samin kan? Atau nukar pasir kan, tukarakan ke pasir. Nah, itu diantara jalan agar menjaga hati orang yang memberi itu jangan sampai tersinggung. Tapi duit ini kayak tupang sudah. Ya, duit ini was-wasnya ganal.
syaitannya tuh alim. Jadi bila masalah duit diambil, ini hati-hati nih, tukarakan toh. Bila kalian tukarakan tak kayak aku pinjam dahulunya. Nah bisa lam jadinya, ya kan? Diambil bang. Ini mau diambil langsung ditukarakan apa untuk kepentingan umum misalnya. Apa kepentingan umum? Nah misalnya ada jamban atau isi umum tuh tukarakan misalnya apa? Pokoknya kepentingan umum kada pajak seorang lah. Kita sarah aja lagi. Atau batu-batu itu memang bagus saja ya, pacang batu tadi pak. Jadi ada bari orang duit tak? Ya kan? Diambil, mun kada diambil nih kayaknya kita singgung kayaknya. Ya kan mun tersinggung karena ini bisa apa namanya bisa bakalahian jadinya bisa kada berdawaan lagi kenapa? Lah sombong mana itu ya miskin jangan mau nerima ya kan? Karena dibadakannya sombong pula. Nah jadi terima tapi jangan digunakan untuk pribadi. Nah kayak itu juga orang apa tuh? Nang apa tuh namanya? Orang nang berisi duit banyak di bank lah. Ada bunganya apa tuh? Nah itu boleh diambil tapi gunakan untuk kepentingan umum. Daripada di situ Anda misalnya tuh daripada kada diterima, nah ambil boleh kata ulama mengambilnya tapi dalam urusan orang banyak, bukan untuk pacang seorang. Jadi untuk kepentingan umum tuh, nah itu lebih bermanfaat daripada apa namanya daripada kada diambil tadi. Atau malah tadi bukan diambil malah ia tersinggung. Nah baik diambil lalu diberiakan kepada tempat-tempat nang umum. Nah ini panjang masalahnya. Bisa sudah mau sampai saya lagi. Dan hasil daripada masalah ini seperti yang disebutkan oleh Imam Ghazali. Nah sampai situ aja dulu kayaknya pulang udah sambung. Ini masalah halal haram ini panjang permasalahannya. Artinya kita tuh harus berhati-hati tuh jangan sampai ada peduli nang kita ambil, nang kita gawi, nang kita makan itu daripada nang haram. Jangan sampai demikian karena memakan nang haram ini imbasnya itu panjang. Jadi imbasnya kemana-mana. Sedangkan kenikmatan nang dinikmati daripada nang haram itu hanya satu mat. Nah itu aja tuh. Jadi mau kita mau berpikir bahwa nang kita makan ini kenikmatannya hanya satu mat, tapi imbasnya kemana-mana. Nah jika kita mau berpikir itu, insya Allah untuk nang haram itu kita kada mau memakan itu aja gitu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita halal, kita maaf pada dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ala ma nawa min salatus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.